Assalamualaikum, Tuan Bisan. Waalaikumsalam, Tuan Bisan. Assalamualaikum, Tuan Bisan. Waalaikumsalam, Tuan Bisan. Assalamualaikum, Tuan Bisan, inong agam tiga lôn sapa. Nyang na di luwa atau di dalam, Tuan Bisan dilée pun nyang tuha-tuha. Pak Geuchik Gampông Simpang Peuet meunan cit sajan, seulaku nyang duek kurang jinoe lam desa. Hana cit tuwoe mandum nibak nyan, seuluruh anggota pimpinan nyang na di dalam desa. Pulang na ketua pemuda sampéng lôn tuan. Tan sagai memang si adik ipar jitoe lagoena. Nibak uroe nyoe bak lôn meudatang, kamoe niri jiôh hana ban memang nyang pat dari lam teungoh keunoe meuka. Uroe nyoe meujeuet meutamong dalam, hai Tuan Bisan atau meudam di luwa. Alhamdulillah, kamoe ucapkan. Waalaikumsalam, lôn jaweueb sapa. Memang dari jiôh, Tuan Bisan ka troh geudatang. Ngon até lapang kamoe geumbira. Terima kasih kamoe ucapkan, kadang dalam pimpinan inan na kepala-kepala desa. Na Haji Abu Rani selaku nyang po urusan. Di sinoe bri keuhormatan keuchik Simpang Peuet nyang po urusan. Nyoe keuh Abu kamoe Bapak Hasan Aludin Ali nyang po urusan. Uroe nyoe ka trok rombongan, gobnyan pih galak cukup geumbira. Meunibak uroe nyoe, na cit dalam syedara-syedara karong ngon wali, inan kadang dalam di dalam kawan. Abu Amran kalau walaupun hana trok teuka. Kadang na sidroe-droe karong ngon wali, lôn turi pitan kadang deuh na dalam kawan meu'ah beuraya. Memang dari jiôh ka trok geudatang, na cit dalam rombongan kawöm-kawöm PKK. Tapi kadang geutak peujilai bibi, geutak kadang inong nyang agam, lagak pesta tampan luar biasa. Dengan mandum ka trok keunoe Tuan Bisan, dengan tujuan peue jak mita. Alhamdulillah, Tuan Bisan. Meunyoe tujuan memang indah lagoena. Ya. Ka trép uroe jih kamoe peutunangan. Jih peutunangan dilée ka boh mata. Mat. Betul. Tapi bukit na bacut keu Tuan Bisan. Adat na cepat tigana dengan kana. Pulang asai papa di hati ngon di dagang. Jameun keu di dalam, dalam jameun keu baru dalam, ibu ada juga mapa. Mani baru dalam, dalam, dalam. Dengan tujuan ka sempurna meunoe. Tapi dengan paloe na geujak keudeh, kamoe buka geumé nyoe, geumé dalam, geumé jih jinoe, dalam urusan dia geujak keunoe pulang ke bak tanah. Enggak. Yang pertama tidak apa-apa, tidak hana bahan lain, itu na tanah tak apa yang payah. Yang penting tidak apa-apa, tidak hana bahan nyoe, hana nyan, untuk itu kecewa. Dan nyoe mempunyai dak lain yang perlu kamu datang. Meunyoe pidang luar biasa. Pulang di kamoe na muda na tuha-tuha, tuan. Nyang mantong tinggai na Abu Rani selaku ureueng nyang tuha. Makna Raja Putri nyang peumalu lôn tuan. Ikeue cit jajan meunyoe nyang that dara barô ma. Meusampéng peugah bunoe bak ureueng tuan. Geuyue peuingat dara barô na nyoe rumoh nyoe bèk sampai keucewa. Ma bèk trép-trép that jak ulah iba dara barô na. Tantu ureueng meunan meunan na tuha. Lagèe nyan peugah bak ureueng tuan, maka kupeugah nyoe ikeue rakyat ba. Ka beutôi, kamoe pih ka lheueh pasti kamoe baca lurah di bagoe ka lheueh peugah. Beucukup aman na rumoh tangga. Tapi kamoe mantong nyang hana meuneumeue tantang hana mangat dalam peuraturan. Peugah bagoe dari bagoe, di kamoe na ubat dalam dalam boleh kamoe. Hana ikam bidang-bidang bagoe nyang laén-laén lam dara. Kamoe baca biasa temen na bagoe, na deuh laén-laén. Mantong jaroe tangan buat tang-tang teupura. Mak, meunyoe hana kah teujoh di sana. Dua nyan tujuh meugeupah. Yang mandi. Yang mandi. Yang mandi. Yang mandi. Baik, baik. Ayo dah, Pak. Tinggal macam lah. Hana lé pakat. Hana lé pakat pun.